Cześć, witajcie w kolejnym odcinku radiowym, ale tych wyższych częstotliwości. Jak dało się zauważyć, ostatnio mniej sprzętu w audio, ale to tak jak gdzieś już wspominałem, jest to spowodowane tym, że ostatni rok to mocne prace konstrukcyjne z mojej strony. Powstało kilka urządzeń. Jedno z nich macie tutaj na biurku, ale oprócz tego powstało kilka projektów, chociażby Transceiver Wolf, który sam składałem, może kiedyś o nim nagramy odcinek. Fajny projekt z quashingami przerabianymi na 23 cm pasmo hardware'owo, czyli dostosowanie filtrów. Link oczywiście gdzieś tam w opisie mogę dać, ale myślę, że temat już jest znany. A dziś jedno z moich ostatnich wytworów mojego dzieła, wzmacniacz. Wzmacniacz wysokiej częstotliwości na pasmo VHF, czyli na pasmo dwumetrowe 144 MHz, 500 W liniowy wzmacniacz, tak jak jest to tutaj ujęte w opisie. Moc taka dość, myślę, komfortowa do użytku, 500 W. Stanęło na tej mocy, nie szedłem w większe moce, ponieważ jeżeli ktoś ma doświadczenie z mocami większymi, wie, że to się wiąże z wieloma innymi uwarunkowaniami, choćby kable, feedery, złącza, kończąc na antenie, która musi przystosowana być do przyjęcia tak wielkiej mocy, no i środowisko, zakłócenia, które mogą generować takie moce już gdzieś tam, jeśli się mieszkanie w odludnionym miejscu. Także stanęło na 500 W. Jest to moc bardzo już taka komfortowa do prowadzenia łączności dalszych, do wołania w zawodach, do wołania DX-ów FT8. W planach jest oczywiście może większy wzmacniacz, ale na tym na razie pozostaniemy. Tak jak widać na panelu przednim, bardzo skromnie, nie chciałem tutaj za bardzo skomplikować budowy tego urządzenia, bądź co bądź bardzo prostego, ale nie tak łatwego w uruchomieniu. Mamy włącznik sieciowy, jak można się domyślić, wyposażony jest wzmacniacz w układ protekcji, a więc SWR, moc i prąd, czyli jeżeli SWR obciążenia tutaj w tym naszym przypadku anteny wyjdzie poza 2,0, odcinane jest napięcie zasilania. Jeśli moc przekroczy dopuszczalne chyba 550, teraz ustawiłem, to też wyłączy nam zasilanie i prąd, jeżeli tam przekroczy 15 A, 16 A również wyłączy nam zasilanie. Po co to? No po to, aby uchronić tranzystor. Jednak z doświadczenia niestety już wiem, że najszybszy ochronnik to właśnie tranzystor, najszybszy bezpiecznik to tranzystor, o czym się niestety przekonałem. Wzmacniacz zbudowany na tranzystorach LDMOS, na MRF-ach 300. Jest to bardzo fajne tranzystory, pięknie oddają moc przy wysterowaniu już powiedzmy 3 W, 4 W, 5 W, zależy jak tam wyjdzie nam układ dopasowujący na wejściu-wyjściu. Możemy osiągnąć przy zasilaniu 50 V moc 500 W. Także bardzo fajnie. One chcą pracować i chętnie oddają moc, przy czym generują dość umiarkowane ciepło. Po prawej stronie jeszcze mamy wskaźnik zrealizowany na wyświetlaczu 16x2, sterowany Arduino. Podaje nam, może później zobaczymy, co on nam podaje. Dobrze. Obudowa wymiary to jest około 30 na 30 na 12 wysokość. Z tyłu mamy złącze wyjściowe na UC1. Tutaj możemy zapiąć, mówiłem 5 W, że wysterowanie wystarczy do pełnej mocy. Natomiast tutaj jest oczywiście na wejściu tłumik 10 dB, czyli 100 razy nam pomniejsza, więc jeśli transceiver oddaje 50 W,
taką mocą będziemy sterować, to tak naprawdę wysterowanie do wejścia wzmacniacza to jest 5 W. Wszystko zrobione po to, to jest najlepsze zabezpieczenie układu wejściowego LDMOS-a, ponieważ LDMOS jest bardzo czuły niestety na przeciążenie wejścia, na przesterowanie wejścia większą mocą, upala się wtedy bardzo szybko. Dochodzi do zwarcia między bramką a drenem. Dobrze, wejście mamy załatwione, wyjście, no to nasze już wyjście w dużej mocy. PTT, czyli sterowanie z transceivera. Nie montowałem tutaj układu Voxa, tylko sztywne sterowanie z transceivera. Po załączeniu z transceivera załączony wzmacniacz, wentylator Noctua cichutki, który nam przewiewa całą budowę. No i złącze zasilania 230 V, ponieważ wzmacniacz wyposażony jest w zasilacz. Takie było moje założenie, żeby zasilacz był w środku, żeby nie zasilać tego dodatkowym zasilaczem z zewnątrz, jakimś 50V, tylko żeby było wszystko kompaktowe. Od spodu jeszcze widzimy jeden wentylator 80 mm, który nam właśnie zasysa chłodne powietrze. Od spodu owiewa nam radiator, natomiast ten duży wentylator wywiewa ogrzane już powietrze. Co możemy tutaj jeszcze powiedzieć o tym wzmacniaczu? Kilka prób było jego budowy, kilka wersji. Stanęło w końcu na tranzystorach LDMOS MRF300, ponieważ nie chce osiągać większej mocy, a cena tych tranzystorów jest w miarę przystępna. Budowę wewnętrzną może zostawimy sobie na kiedy indziej. Dzisiaj tak krótko, jak jest zbudowany, może poopowiadamy troszkę. Zaprojektowałem do tego płytki. Płytka właśnie to jest zabezpieczenia, protektora. Włącznik prądu oparty jest na BTS 585. Konstrukcja znana, na tej konstrukcji oparte jest wiele komercyjnych układów, myślę. Mamy komparator, który nam mierzy moc odbitą, moc do przodu, moc odbitą. Porównuje i na tej podstawie z PRK-ami ustawiane SWR, jak i moc. Tutaj mamy zabezpieczenie prądowe ustawiane. Jeżeli coś jest nie tak, czy komparator nam poda sygnał wyjściowy, czy tutaj tranzystor załączy nam z sterowania prądowego z BTS-a sygnał, że prąd jest za duży, sygnał idzie na jeden z 3 tyrystorów i po załączeniu tyrystora wyłączany jest włącznik oparty na BTS 585. Jest to taki, można powiedzieć, klucz na MOSFETie, tak ogólnie mówiąc. Ma on jeszcze oczywiście inne układy zabezpieczające, ale to jest tak zwany MOSFET wysokoprądowy, odcina nam wtedy zasilanie. Wystawiany jest sygnał na jedną z diod, poprawnie chyba powinno się powiedzieć. Zapala nam się odpowiednia dioda sygnalizująca awarię, no i wtedy mamy odcięcie zasilania, nie ma nadawania. Reset to wyłączenie wzmacniacza. Jak się odłączy się napięcie od tego układu, to wtedy dostaje resetu. Na razie sprawdził się. W testach oczywiście musiałem przetestować. Działają wszystkie te 3 zabezpieczenia. I taki mały układ to układ sekwensera. O, tu jest układ sekwensera. Co on robi? Po co w ogóle układ sekwensera? Mówiłem, że na sztywne jest PTT, więc PTT podawane jest na sztywno ze wzmacniacza. Następnie z pewnym opóźnieniem załączane są dopiero przekaźniki, które załączają nam wyjście i wejście. Natomiast po 60 milisekundach dopiero podawane jest napięcie biasu na tranzystor, czyli inaczej mówiąc, żeby nie dopuścić do tego, że wzmacniacz, wysterujemy wzmacniacz, a nie zdąży jeszcze zapiąć się obciążenie na wzmacniacz, to właśnie używamy sekwensera. Jest to bardzo niebezpieczne, bo wzmacniacz nie może pracować na nieskończonej impedancji. Musi mieć impedancję 50 ohmów. Taką powinien widzieć i do takiej powinien pompować moc.
W innym przypadku może ulec uszkodzeniu tranzystor, który jest tutaj jednym z najdroższych elementów, więc takie opóźnienie daje nam gwarancję, że wzmacniacz, nie wysterujemy wzmacniacza, nie podamy mocy, nie będziemy pompować mocy do nieobciążonego wyjścia. Czyli najpierw zapinamy, zamykamy przekaźnik, który zapina nam wyjście, wejście i dopiero po 60 milisekundach tak naprawdę można powiedzieć tak skrótowo, że włączamy tranzystor. Dopiero wtedy on się załącza, dopiero wtedy produkuje moc. Dlaczego UC1, a nie ENKI? No wiele komercyjnych produktów, zobaczcie na radia, czy ICOM 9700, czy starsze radia. UC1 do częstotliwości 200 MHz spokojnie daje radę i przy tym pozostałym to jedna przyczyna tego, że tu mamy UC1. Druga przyczyna, że stosuje na wyjściu takie oto, to są właściwie takie włączniki od razu z przekaźnikiem koaksjalnym, czyli koncentrycznym, który ma zapewnić jak najlepsze dopasowanie. Dwa takie połączone odpowiednio, przełączone nam wyjście z wyjściem, wejście z wyjściem. Nie stosuję dodatkowych przekaźników zwykłych, takich prądowych, stosowanych w elektryce czy w układach DC, tylko właśnie przekaźniki WC. Dlatego mamy co mamy. Na razie one się sprawdzają bardzo dobrze. Wzmacniacz testowany dzięki uprzejmości kolegi Łukasza SQ7HQZ, za co mu dziękuję. Kilka dni go męczył. Ja również ten wzmacniacz męczyłem i w FT8 i w łącznościach SSB. I na razie spisuje się bardzo dobrze i miejmy nadzieję, że tak będzie. Dobrze, czyli co mamy? Omówiony sekwenser. Płytki są oczywiście mojego projektu, więc jak widzicie troszkę nad tym schodzi, stąd taka przerwa. Z drugiej strony mamy jeszcze sterownik wentylatora. Jak on działa? Nastawiam sobie bieg jałowy, czyli włączamy wzmacniacz, wentylator od razu nam się załączają, żeby nam przechładzało budowę i tę prędkość mogę sobie ustawić. Ustawiłem tak, żeby było jak najciszej. Może jeszcze troszkę podniosę, żeby lepsza była wentylacja, tą prędkość, bo naprawdę jest cicho i ten bieg jałowy jest sterowany jednym z czujników NTC, czyli w miarę podwyższenia temperatury w obudowie ten bieg jałowy się podnosi. Czyli mamy takie sprzężenie zwrotne, takie wysterowanie biegu jałowego wentylatorów od temperatury wewnętrznej we wzmacniaczu. I drugi tryb, jeżeli włączymy PTT, czyli podczas nadawania, podnosi nam się ta prędkość. Podnosi nam się ta prędkość właśnie po to, żeby przy nadawaniu było lepsze chłodzenie, lepsza wydajność, a przy odbiorze zwalniają te wentylatory też po to, żeby nie zakłócać nam odbioru jakiejś dalekiej stacji. Kto startuje w zawodach na VHF-ie wie, że nierzadko sygnały są BSS-owe, bez wskazań, a i tak potrafimy je odebrać, więc cisza się przyda nawet jak pracujemy w słuchawkach. No to dwie takie płytki, zamówione oczywiście w profesjonalnej wytwórni płytek. Jestem bardzo zadowolony z ich wyrobów. Szybko, sprawnie, estetycznie to wygląda. Za chwilę będę składał kolejne płytki dla kolejnego kolegi. Robimy również wzmacniacz 500W. No i to tak pokrótce, jeśli wygląda budowa i przeznaczenie tego wzmacniacza. Na wyjściu mamy, może tak, jak już mamy tutaj, to Wam pokażę taki na przykład projekt płytki. Kto projektuje płytki, ten wie pewnie, ale może ktoś jest zaciekawiony. Projekt płytki zaczynamy oczywiście od schematu. Tu mamy schemat naszego protektora, tak jak mówiłem, oparty na BTS-ie, to jest włącznik, ten nasz MOSFET. Tu mamy cały układ pomiarowy i układ załączający nam lub wyłączający nasz włącznik prądowy. Prosty układ,
No i płytka, którą potem sobie musimy ułożyć oczywiście elementy na płycie PCB i skierować to musimy do produkcji. Widok 3D takiej gotowej płytki, żeby można było sobie podejrzeć, jak to wygląda, w programie KiCad projektowałem. No i właśnie mamy to, co mamy, czyli mój produkt tutaj versus 3D zmontowana wygląda tak. Nad tym wszystkim schodzi i oczywiście jakieś błędy mogą się pojawić. Dla ludzi, którzy projektują płytki na bieżąco, czy tam zawodowo, to taka płytka to jest śmiech na sali i pewnie by im to zajęło kilkanaście minut. No dla amatora, jakim jestem ja, może to dłużej zeszło. Kilka poprawek było w czasie, ale jestem zadowolony, bo układ działa. Układ działa, wyszedł spod mojej ręki, nie skopiowałem jakiegoś gotowca, nie kupiłem gotowca, tylko wolałem sam zaprojektować. Uważam, że wtedy człowiek najwięcej się uczy. To jest jeden sekwenser. Myślę, że już nie będę pokazywał, no bo to wygląda tak samo. Dobrze. Mogę pokazać, jak wygląda płytka. Taka goła płytka. Tak wygląda płytka wzmacniacza. Tu nie ma dużo, tak jak mówiłem, jest to prosty układ, nie ma cudów. Natomiast jest tak zwana, niektórzy mówią, jak jest wysoka częstotliwość, zaczyna się magia. Ponieważ no, wysoka częstotliwość rządzi się swoimi prawami i tam, gdzie mamy zwarcie, niekoniecznie jest zwarcie. Jest to zwarcie dla prądu stałego, ale dla wysokiej częstotliwości jest to normalny układ. To tak w skrócie można powiedzieć, jeśli ktoś by gdzieś tam chciał mierzyć, czy nie mamy zwarcia na naszej płytce. Nie jest ona jeszcze wyposażona w układ wejściowy. W układ wyjściowy, bo na wejściu mamy transformator dopasowujący nam wejście do impedancji wejściowej naszego MOSFETA. Na wyjściu mamy transformator również dopasowujący niską impedancję wyjścia do 50 ohmów naszej linii dalszej feedera i anteny. Jeszcze mamy potem balon dopasowujący symetryczne wyjście do niesymetrycznego, jakim jest koaksjalny feeder. No i to, co widać, mamy również układ filtra. Filtr z trzema indukcyjnościami bardzo dobrze tłumi drugą harmoniczną, trzecią. Taką symulację mogę Wam zaraz pokazać, jak to wygląda. Płytka przerabiana, to jest według, tutaj mam kilka. Tak naprawdę płytka jest prosta, ale ja ją sobie jeszcze przerabiam, dostawiam, dokładam układ kompensacji temperaturowej, biasu, układ filtra jest przerobiony, troszeczkę układ wejściowy, czyli zabezpieczenia na bramkach MOSFETA. No takie niuanse każdy jakieś tam ma. Dobrze, i teraz zobaczmy sobie nasz filtr. No, myślę, że tu niewiele będzie widać, ale filtr jest, tak jak mówiłem, złożony z trzech indukcyjności, 4 pojemności. Możemy sobie zasymulować jego działanie. OK, i tak wygląda nasz filtr. Jak wiemy, VHF, no to mamy 144 MHz, to jesteśmy gdzieś tutaj, powiedzmy. Tak, 145, tłumienie bardzo niskie. Lecimy sobie dalej. To jest tak w teorii, w praktyce pewnie to cięcie będzie szybciej nam zaczęło się spadanie, czyli to cięcie, ale powiedzmy trzymajmy się tych teoretycznych wartości użytych w filtrze, to przy drugiej harmonicznej, czyli przy około 280-290 MHz mamy w tym momencie tutaj. Mamy 290 MHz i tłumienie na tych 290 MHz, no nie zobaczycie, ale ja Wam mogę powiedzieć, jest to prawie 23 dB tłumienia, minus 23 dB. Sam filtr tłumi, dokładając do tego, że wzmacniacz produkuje drugą harmoniczną też na, powiedzmy, gdzieś na minus 30, minus 20, więc ogólne całkowite tłumienie wyjdzie grubo powyżej 40 dB. Myślę, że coś koło minus 50 dB, więc bardzo fajnie przy tych mocach. To już jest bardzo satysfakcjonujące. Zresztą te wzmacniacze na LDMOS-ach charakteryzują się niską produkcją trzeciej harmonicznej.
drugiej, trzeciej. Bardzo czyste audio jest, po testach nam to wyszło, także jestem wstępnie bardzo zadowolony. Może jeszcze coś na temat BIAS-u, bo to może też interesować Was, jak jest ustawiony BIAS. BIAS ustawiony jest niewysoko, ponieważ to jest około 300-400 mA na każdy tranzystor, łącznie około 800 mA. To tyle, jeśli chodzi o budowę, o przybliżenie budowy tego wzmacniacza. Może włączmy go, zaprezentujmy, jak oddaje moc. Także chwila, moment, ja się tu przestrajam i zawołamy coś na antenę. Może tak zrobię, że obciążenie będzie antena pozioma, kierunkowa. Ona ma bardzo dobre SWR. Podłączę tylko miernik mocy wyjściowej i zobaczymy, jak to wygląda. Ok, jesteśmy już. Mamy na wyjściu miernik mocy. Myślę, że dość dobrze pokazuje moc Dave'a. I zobaczmy. Może tak, jeszcze włączę wzmacniacz, zobaczcie, jak to się prezentuje. Przy włączeniu wzmacniacza mamy chwilkę, żeby się załadowały zasilacz. W trybie odbioru mamy tak zwany RX Mode. Informuje nas, że jesteśmy na odbiorze i podaje nam temperaturę radiatora. No, teraz włączony jest dopiero radiator, ja tam jeden test zrobiłem, więc nie jest zagrzany. I to wszystko i tyle. Przy nadawaniu przełączy się na tryb TX. Świadczyn będzie nam informował nas o tym, że nadajemy. Wyświetlał będzie moc w piku. Bar graf na dole będzie wyświetlał moc średnią, a pionowa kreseczka tak zwany peak hold, czyli maksymalną moc, którą odnotowano. No jest to ważne w modulacji SSB, gdzie SSB no to bardziej interesuje nas ta moc średnia, a w piku no to właśnie będzie moc maksymalna, która została zarejestrowana. Tak się różni, tym się różni modulacja SSB od FM, że nie mamy nośnej, tylko modulowane tak jak nasz głos z naturalnego modulatora to robi. No dobrze, więc wyłączam jeszcze raz. Teraz zobaczmy. Moc sterująca z radia wynosi około tam 11 W z groszami. Głośniejszy to jest mój nadajnik. Transceiver jest głośniejszy niż wzmacniacz, wentylator w transceiverze. Wypadałoby go wymienić, ale do rzeczy. 11 W sterująca moc. Przełączam się na 1,5 kg teraz zakres. Włączam wzmacniacz, czyli pomniejszyć to o 10, tak? Bo mamy tłumik 10 dB, czyli około 1,1 W mocy sterującej do wzmacniacza dochodzi. Zobaczmy, jaką moc osiągamy. No jest to ponad 200 W. Zobaczmy, wyświetla nam 206 W. Zbieżne jest z tym, co Dave'a pokazuje. SWR OK, TX. I tak jak mówiłem, to jest moc średnia, a to ta kreska moc peak. OK. No to znowu zróbmy sobie powiedzmy takie wysterowanie. Ja wiem, niektóre transceivery mają 25 W, tak? No to zróbmy sobie 25 W sterującej. Zobaczmy, ile nam odda teraz nasz wzmacniacz. Temperatura pewnie skoczyła, tak, ale nie za dużo. No i mamy 400 W. 400 W. No to dojedźmy do tych naszych 500. Zobaczmy, kiedy uzyskamy 500 W. Mamy nasze 500 W. 500 W i zobaczmy, przy jakiej mocy sterującej przy tłumiku 10 dB mamy to nasze 500 W. Przy 40, czyli tak naprawdę przy 4 W mocy dochodzącej do wzmacniacza mamy pełne wysterowanie 500 W, które ma oddawać wzmacniacz. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli przekroczymy nasze 500 W. Czyli przekroczyłem, wyświetla się komunikat Power High. Power High, nie wolno więcej, tak? OK, czyli ustawiamy nasze 500 W, mamy nasze 500 W i zobaczmy, jak się zachowa wzmacniacz w modulacji SSB. Modulacji SSB. Dobrze. Zmienię trochę częstotliwość na
zakres SSB niech będzie. No i spróbujmy zawołać w SSB. Miernik przyłączony w moc PEP, czyli tą peak hold, i zobaczmy, jak to wygląda. Test, test, test. 1, 2, 1, 2, 3. Czyli przy gwizdaniu mamy nasze życzone 500 watów. Mamy nasze 500 watów spokojnie, a przy modulowaniu w takt modulacji to tak wychodzi 300, ponad 300 watów spokojnie osiągamy. Jeszcze raz. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Test. Test, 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 test. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Czyli, tak jak mówiłem, no oczywiście przy modulowaniu w SSB nie osiągniemy 500 watów mocy ciągłej, ponieważ ta modulacja, no chyba każdy, kto stosuje wzmacniacze, czy kto moduluje z radia, wie, że moc maksymalna radia przy FM-ie to jest co innego niż w SSB. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, test, test, test. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, test, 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 test. Ok, jak widać temperatura troszkę się podniosła, ale maksymalnie co w testach wyszło przy takim godzinnym, ponadgodzinnym wołaniu i pogawędkach, nawet 1,5 godzinnych, to 42 stopnie Celsjusza. Ona już bardzo szybko spada, zobaczcie, ona już sobie leci w dół. Już widać, że spada, także szybko jest przewiewana wnętrze wzmacniacza. Jest on bardzo cichy, więc tak jak mówię, jeszcze można mu delikatnie podnieść obroty, będzie jeszcze lepiej. No to tyle chyba, jeśli chodzi o ten wzmacniacz, o zaprezentowanie jego działania. Tak jak mówię, układ prosty, ale trudny w zbudowaniu, trudny do strojenia, ponieważ są tu jeszcze niuanse. To nie ma gotowego przepisu, że złóż tak i będzie ok, ponieważ ktoś, kto budował wzmacniacze, wie, że trzeba jeszcze je zestroić. Pikofarad tam, pikofarad tu i dopiero ono zaczyna osiągać pełną moc. A chodzi o to również, żeby on jak najlepszą miał sprawność. Ten wzmacniacz osiąga sprawność 70+%, także im lepsza sprawność, tym lepiej moc jest oddawana do anteny, a mniej się grzeje wzmacniacz. Także to jest taka ciekawostka. Ok, to tyle. Pozdrawiam wszystkich, nie tylko krótkofalowców. Mam nadzieję, że kogoś zainteresowało to. A jeśli ktoś jest zainteresowany takim wzmacniaczem, kontakt zawsze do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej! Dziękuję. Test udany. Pozdrawiam.